Qual é, qual é, qual é pessoal? Tudo sabe, tudo na paz. Hoje nu sa ta ben reagi a música di LK. Música txoma Orgulho Bobo. Oh, ki fofo, Orgulho Bobo. Man, e LK ele nansi e cria na Picos, lá na Txada Igreja, até uns 12 ou 13 anos, depois e bai pa Ribeirão Manuel, ou Ribon Manel, onde e passa ta vive junto ku es Broda li ki manda mensagem ki é Ricardino Araújo, el ki contratam pa es react. E foi la djuntu ku Ricardino ki e ba ta prende alguns notas na violon e e kria se melodias. Se primeru música foi lansadu há 3 anos atrás ki é música Alguém Fiel, N ta dexa link li di baxu tambe. Nton nu ben odja es react, nu ta da nos opinion sinseru e sem censura rapaz. Mamá di beat. Beat é, beat é começa crazy já. Nha kurason sta kebradu Ki sabe mi ku Nhordes na séu Mi foi un tolu N dexa-m perdeu Asi ténpu ta voltaba Uh, broda! N sa speraba dipôs di kel keda. Beat kumesa crazy, broda Kanta la na keda di beat na undi ki é só bu voz ki importa si bu tem mau voz dja bu panha txeu dor la sim e dipos beat kumesa props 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 top let's go tras Skese pera nu volta si. Asi ténpu ta voltaba tras Skese orgulhu i da mutu más Ka perde amor pa diskubri kal ki ten razon Credo ya. I di repenti bu sigi bu kaminhu mi sigi otu Odja nha frenti kel ki era pa senpri ta kaba pa poi Es distansia sa kema-m pa de. Yo, é kel kuza li, kazal, nu ten ki para di kes géra li ki é baziadu más na ego i orgulhu. Kaga na ken ki ten razon, txeu óra nu ten ki pui na balansa. É más inportanti N sta xatiadu ku bo ô izisti algu más inportanti ki tene-nu djuntu? Bu intende? I N ka sta ta fla-u ma ke si kel relason sta tóksiku dimás ma ten ki fika simé. Nau! N sta ta fla-u pa bu poi kuzas na balansa i alvês orgulhu i égu, pa más ki es ta manifesta txeu na nos, nu ten ki djobe kel kuza ki é más profundu na nos. Pamodi orgulhu i egu é algu superfisial. Kel ki era pa senpri ta kaba pa poi Es distansia sa kema-m pa dentu ta faze mal Falta kusa faze dimas Si bo tanbe bu kre-m inton melo Ben xori, Reza ben! pa sorti koinsidensia di nu kontra di novu Uuh, gaju é brabu yo. Lenbra mo ki nos korpu ta inkaxa mesmu sen sforsu. Credo, brother é boi bom, boi bom, boi bom, boi bom. Un pausa li sim pessoal, xa-m volta un koxinhu mostra nhos un sena. Izisti un projetor ta projeta ses memórias, bu sa intendi? I el e faze un videoclip simplis, alguns poku senáriu ki é senpri el só, undi ki kel projetor ta mostra es kuandu es staba djuntu. Top! Dimás! Bali bali, gajo é brabo yo. E ken ki edita video li tambe é brabo eh. Uh, haha, doido! Credo, como ki som li ka sa ta spludi, man. Yo, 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 LK, what's up, my nigga? Ei! Motion Yard, man! Bali, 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 kapa! LK, nigga! Yo! Pera si, yo. Xa-m ben na YouTube li sin. N ten ki faze isu gosi li, yo. Dja N da like, N sa subskreve, dja N subskreve. Xa-m komenta pamodi ki múzika li inda ka spludi. 100 pur sentu top. I mas ainda, yo. N ta partilha, N ta ben li na Insta. Pesoal, N sta li sin so ta reaji múzika. Credo pessoal! LK! LK! Pessoal, nhos oia kel link li, pamodi ki kel kizomba li inda ka spludi man? Credo man! Pamodi? Oia, oia, kobin, klika na link. Man, god damn! Yo, dja N pui na stories logu dja yo. Yo! Jovem! Brabo man! Pessoal, nu ten ki valoriza artistas man. Ten ki valoriza novus talentus. Man, pa mi keli é um excelentíssimo artista. E keli ta parsi puto as fuck, ma el é um excelentíssimo artista. Ten munti artista di kizomba ki nta fala, odja, aposenta, dexa LK fazi a boa música. Yo, bai la, ba odja, ba odja, ba odja. Ricardino, thanks la, obrigado la geral, ma nhos ba odja kel música la. Um grande abraço, one love.